Дорооболорун күндү күөх экраны көрөөччүлэр, спорду таптааччылар. Былырыын Грецияҕа ыытыллыбыт көҥүл тустууга бэтэрээннэргэ аан дойду чемпионатыгар боруонса мэтээли кэтит түөһүгэр кэппит Александр Румин туһунан бүгүҥҥү биэриигэ сырдатыахпыт. Бэйэм Нам улууһуттан төрүттээхпин. Бэйэм Намҥа төрөөбүтүм. А так эһэм, аҕам Бөтүҥнэр, Нам Бөтүҥэ. Вот. Ийэм өттө буоллаҕына Хаҥаластар, Малтааныттан төрүттээхтэр. Оттон эмиэ Намҥа көһөн бараннар, аҕам ыыта холбоһоллор, онно Намҥа төрүүнү үөскүүбүн ба. Итинник. А так оттон бэйэтим ата эр дьоннор күүстээхтэр этэ. Аҕам да өттүнэн, ийэм да өттүнэн күүстээх дьоннор спордунан улаханнык дьарыктамматтар этэ. Арай биир хос эбэм Балбаара диэн кини хайыыр этэ. Урут дьахталлары тууннараллар эбит. Туох революция иннинэ. Аны ол Нам ыһыаҕар тустан олох кими да тулаталаабат үһү. Дьахталларга тустан. Маар кинини да баппытым булу. Сен спортка хайдах сыстыбыккын аан бастан? Атын туох ба, дьиҥинэн мин вольнайынан олох эрдэ дьарыктаммытым. 60 сылтан. Онно 2 жыл үчүгэйдик дьарыктаммытым. Республика миэстэлэһэ эниин бэйэбитин хаастаах оҕолорго. Онтон туохха Усть-Нерага көспүтүм, онно көҥүл тустуу хуба этэ. Усть-Нера детдомугар. Онно самбаннан дьарыктаммытым. Ами республиканский турнир бөтүн кыайан хайан. Онтон ахсыс класска Намҥа төннөбүн. Онно тустаах атыыбын даҕаны уже туохпа. Школам хаала албыт. Итин коллегин били бир үөлэннэхтэрбин онно олох хаатыр күстээх паайатылар бары. Александров Проня, Павлов Кирилл диэн курдук күстээх тустуктар. Ону Петр Имшанов инти биир яһаҥа тустар этибит. Аны тинник ону олору кыайбатаам. Анты оннуттан университекка киирэн баран даже халгы тустубатаам. Кадары кеме оннук этэ. Спорт, спорт, спорт улаханнык хайабатан футбол, бокс, тустуу, кикбоксинг бартынан ото дьартанар этим. Кынан баран улаханнык блин результат үллэбэт этим. Онтон дьэ быыс булан диэтэ 38 сааспыттан хапсаайга кэлбитим. Уже онно целенаправленно дьарыктаммытым. Александр Румин оттон мен өрө хапсаҕайга тустарыттан билэбин. Ол гынан мен именно бу көҥүл тустууга кини бу ветеранскай тустууга былырыын 2003 сыллаахха биһи командабытын кытта кыттан Россияҕа тустууҕуттан билэбин. Уонна сыаналыыбын. Хайдах тустубутун оттон Саха сирин тустууну сөбүлээччилэрэ, ыалдьааччылара бары көрбүт истибит буолуохтаахтар. Уонна бэйэлэрин сыаналыыларын биэрбит буолуохтаахтар. Онтон мин бэйэм тус санаабын аттахха кини Александр сүрдээх бу спорка уонна чуолаан бу тустууга хапсаҕайга бэриниилээх киһи. Кини бу аҥардас хапсаҕай эрэ буолбакка тустуу уонна кэлин сумо тустууга бу Саха сирин тустууларын сайдыыларыгар үлэлэһэр киһи буолар диэн сыаналыыбын. Бу былырыҥҥа диэри эдэрдэргэ эмиэ тустар этим ба. Былырын бүтэйик тустубутум, кыайбытым. Свыше тустаммын эдэрдэргэ. А так вот наар икки тугунан тустар этим. Эдэрдэр, ветераннар онно абсолютка хорох күрэххэ 13 схватка оҥорон иһин. Хаамай улахан ситиһиим диэн ханнык ааттыхын? Отон туох буолла Манчаарыга иккитэ бастаабытым, онну диэххэйин. Оннотон туох буо, мин успехым наар абсолюткаларга бастыыр этим. Олейн хадара внимание наар онно уурар этим. Күрэх кэнниттэн абсолютнайга этэ. Уонна он биирдэ бастаабытым баһылы. Онно иһин эмиэ ааттаах-суоллаах хапсаадьыттары кыайан хайа. Онтон ветераннарга өссө халгы туохха тустубутум, Россия чемпионабын, уонна аан дойду чемпионатыгар үс буолбутум. Ханна рестүтүм өссө били армрестлиннан ыйын. Аа, армрестлиннан буллаана Тэһин үс сыл ыйын дьарыктаммытым. 25-питтэн 28-пар диэри. Онно республика абсолютный чемпиона буола сылдьыбытым. Ох, онно кыттыга буолбутум. Тоҥолоомай дьарык. А мен ар абсолюткаларга яғынан көп кыра это 7-15, онно свыше иин кисер этим. Онно тэһин илиим хаябыта, доргуйбута. Оны тохтотохха диэн тохтоппутум. Били сумоҕа эмиэ кисаччыны. А, сумоҕа киссен Кубок Азияттан за третье хотторбутум. Үчүгэйдик кисибитим. Эмиэ Россия чемпионун кыайан иһин. Онтон чемпионат России хоох кыайан кисибэтам. Онтон үчүгэй сразу үчүгэй туохтарга түбэһэн кисибэтам кыайан. Блин, оттон уолаттар идея Петров Дмитрий Алексеевичтан. Бу Россияттан кэллибит. Биир уол бастаата. Ю-21 уонна туохтарга эр дьоҥҥо биир Кириллин Василий хайата үһүс буолла. Улахан результат. Сайдылаах баа көрүҥ, дьон просто билбэттэр ба. Сайдылаах көрүҥ. Мирга выходтаах, Европаҕа выходтаах. Саха эриттэн то биһи пока улахан популяризация суох буолан, бу билигин биһи буолан бараартыбыт. А так обычно 10-12 буола барааччыбыт. Биирдэ 15 буола барааччыбыт. Бу кэлин хаҥа туохтаан эрэ буолла? А, бу, да, кэлин бу уже сумо сайдыбытын кэннэ бу хаҥа дьахайан эрэ. Урут оттон сумо оннук сайдыыта суох эрдэҕинэ барар этилэр, кыайар иин этилэр. Ну, билигин ыарахан еще олох сайдылаах көрүҥ. Россия чемпионата таһыма олох улахан. А так оттон билигин модун залы үллээбэт буолан ремоҥҥа барбыта, Дети Азии. Олен манна дьарытынабын, онтон училище Олимпийского резерва хороҕор дьарытынабын, чэ итинник көһө диэн дьарытынабын. Оннотон вольный вольныйга бэлэмнээх дьар буоламмын эти маннык эдэр уолаттарга туран кинилэр бile миин баҕаттыыллар хайыылар аны чувствуя киирэбин ба. Вольный туга олох атын буолла хапсаайтан программата олен эник хоройон кэлэн баран отработкалатабын. Прием меха отработкалыылар хайыылар. Оттон үчүгэй туох ба мин ыйааһыным туох диэбиттэрэ самый титулованный буолбут бу сырыга. Барыта үс участник чемпионатов мира, призер Олимпиады этой Куртанидзе, Лука Куртанидзе. Туох Япония чемпионун кытта туһуннум двухкратный, онно туох семикратный чемпион Монголии туоха көҥүл тустууга Сандан диэн киһини кытта туһуннум. Ол киһи буллаана Монголия Буха Барилдаҥҥа двухкратный чемпион. Ол самый туох легендалара дии курдук. Бастаан кинер инник двухкратный этэ. Ол киилинче туох оҕустук, кытаанах оҕустук тустубуппут. Тын кыйырын кыйбытым аа. Оннуттан Куртанидзыгаттан на опыте хотторбутум. Улуу тустууга эбит кырдьык. Сөхпүтүм диэн олох коска курдук сымнаас эттээх ыйын, түргэн баан хамныылаах киһи эбит диэн. Тутуһарга эрэхтээх баай диэн сразу биллэр ыйын. Улахан тустууга биллэр аа. Два-два кисибиппит. По качеству кайбыта. Маннык эриттэрин көрдөххүнэ маннык сыыһаларгын иһин олура көрүҥүн туох диэн Туох ба инник улахан тустуугута тустан холобур маннык гына эмэтэ оннук гына эмэтэ диэтэххинэ кини туу гынара эмиэ биллибэт буоллаа дии. Холобура өссө өссө икки баал ылбытым буолар баар өссө түөрт баал оҥоруо этэ биллибэт буоллаа дии. Манна билигин туох да дииргэ хо бэлэмим нормальный этэ дигинэн. Тэһин ити холобура кинини тустуом диэн эрэйэр этим. Аны ити вертушка ин оҥоттарар этим уолаттарга анаар. Билигин да оҥоттарар дьон. Аны кини буллаана вертушканы иккитэ оҥораатаабыта, онно кыайан оҥорбатах, онно иккиһин оҥораатаан хайаабыта, кыайан оҥорбакка атаха киирэ аалбыта. Онно атахпын хостаан баран кругтан таһаарбыта, онно инник ылбыта. Мин на сайдан бу студенных кириэхпиттэ сайдан халаабытым. Оннуттан уже Александр Олегович уже таһаа хапсайды хитирэтэллэ аата куһаннык тургуччуттун эми хайаан эрэрэтэ аа биллэн эрэрэтэ аа хапсайдаан эрэрэтэ онуттан тэҥҥэ почти кэриэбит наһаалаабыт курдук буолар хапсайга. Вот онуттан биир намнар була биир команда буолбуттум Манчаары оонньуулара буоллун туох буоллун араас республика таһымнаах күрэхтэрэ буоллун наммыт чиэһин темүскү таппыт тэҥҥэ. Отубайбытта холобур ылабыт, биһиндээр элбэхтэ дьартынар дан утумнаахтык биһиттэн бу хөбүлүү дьиэригэр тан бэнилээн көрдөрөр биһиттэн эдэрдэр киниттэн үөнэр эрэ буолбут холобур буолар эдэр ыччакка уостанан бэйэтин бу спортка бэриниитинэн Кини курдук көрөбүт уонна биһиги намнар эми тумус туттар киэн туттар спортсменмыт буллаайы. Бу именно хапсаайга эрэ буотах. Уоссана киһи быһыытынан даҕаны уонна бу көҥүл түстүүгэ бу бэйэ бары билэҕит аан дойду ветераннарга призера буолбута. Онон ити эмиэ элбэҕи дакаастыыр буллаайы. Саха сиригэр республика буолар күрэхтэһиилэри барытын ото барытын кыайа сылдьан буолар. Ол онно туга туохха хатар диэн ол кыыларын төрүтэ. Киһи оттон тугутта тактиката ин хапсаайга билин наһаа баҕа быһаарар де. Холобур, урут туохпа. Биримен дааны хоох тугун да быраабыла да атын буолла. Билин быраабыла четкай алыс. Онно холор активный кии кыайар. Нар объемы дьаһатыыбын холобур тугум иин хоох буллаана, туругум хоох буллаана, онно жарыгым тиийбэт буллаана мен киирсибэппин, көтүтээччибин ороор. Конечно, тустууктары көрөбүн, һэ. Элбэх улуу тустуугу саха саха тустууктарын ытыктыыбын бөҕө буолла. Убайдарбытын Роман Дмитриевы, Байбал Пинигини, Александр Иванову кыра өйдөн ытык кинилэри көрөн улааттахпыт дии Еще кинигэлэр бааллар этэ кинилэр тустарынан. Ян Дымов кинигэлэрэ на ковре чемпионы диэн. Ону олох оскуола книгэтинээр ордук ааҕар этибит. А так буллана бүтүн спорду көрдөххүнэ мин тугу футбол иҥ көрбөппүн, тугу көрөбүн чэ. НБА постоянно көрөбүн. Олох оҕо сааспыттан баскетболу көрөбүн. Оҕо сааспыттан самый сөбүлүүр тугум оонньооччум Майкл Джордан. Онтон профессиональный спортсмен туох да буолла. Ол иһин кини туох буолла? Спортсменнартан хаамай баай киһи, миллиардер итирэ киһи бар. Бүттэ онно. Кыра оҕо дьаҥы ким буолуохун баҕарар этигин? Билбэтим дьэ, оттон мин эһэлэрим туохтары убайдарым барыта милициялар этэ ону миигин ону милиция оҥоро оҕо хааспыттан наар оннук хайыатыыллар этэ хуухантык хада эрэ бэйэм хайабатаам атын атын ото оннук улахан туох хуох этэ миэхэ бу булуом ол булуом иинэ космоска көтөм иинэ хуох этэ Киисиэҥ иннинэ бу киирээри тураҥҥын эн хайдах бэйэҥ турукка киирээччигин? Хайдах бэлэмнэнээччигин? Отон туох бу мин обычно күскэ разминкаланабын, растяжкаланабын. Онтон онно туох диэхпин баҕарабын холобур. Мин дьарыкка полностью барытын толору үлэлээн бэйэбин. Онно уже санаам чэпчиир ол кэнниттэн. Мантан ордук буолар кыам суох. Оннуттан үөһэ этэргэ диэри барыта уже хуруллубут. Онно мин тустуохпун эрэ наада дии саныыбын. Ата, конечно, турукка киирэбин, хайыыбын. Бэйэм бэйэбин түөскэ охсобун, букка охсобун, хайыыбын, уһукта сатыыбын ба. Любой киһини уһукта сатыыр ба. Били туох ба хапсаайын били кылгас көрүҥ ба. Биир сыа движение буолла да уже хоттораан ба. Мүтэ да кисметтер була. Балахан. Көрөн киһини Александр Румин. Александр Румин дьэ. Ухатлаһаны көрөбүт. Эрия тардан оттон. Буһуллар да. Олорон олорон бырахпыт. Онно. Саамай бассарыттан бу тустубут тохторбуттан уонна уолаттар идея көрүҥнэрбиттэн ати сумо дии саныыбын. Сумо олох хапсаайга наһаа майгынныыр. Онно в принципе биһи уолаттарбыт дьарыктаналлара буолар. Атын бастыыллара да буолуо, уонна атын миэстэлэһэллэрэ да буолуо Россия даҕаны, Европа даҕаны дии саныыбын. Итинник. Дьон сумону туох дии саныыллар маннык эмис баай дьоннор туох баай маннык охто сылдьаллар инди атахтарыттан иҥнэн баран охто сылдьар дьоннор диэбит оннук буотах абытай дьоннор бу ити 104 киллээх уолаттар 100 метрэни 12-нэн 13-үнэн кэлэллэр. Спорттан ураты туох дьарыктааххыный? Атын бэйэм ИП-бын мааҥмын үлэтэ сылдьабын. Атын маннык дьарыктанан баран атын үлэлэрдээхпин аа. Это, конечно, сылалаах оҕусукта буолар. Ханна даҕаны тэрилтэҕэ киирбэккэ бэйэҥ бэйэҕэр А, бэйэм бэйэбэр, а, ИП буолар. Аскалыын дьарыкка, модуҥҥа, бу бэйэбит табаарыстыы доҕордуу убай курдук оттон хайыбын мин сыаналыыбын. Кинини кытта оттон көбүргэ буоллун, бу оттон тус олоххо буоллун, барытыгар биһиэхэ күүс-көмө буолар, бэйэтин өттө санаатынан, киһи быһыытынан, оннуттан бэйэтэ холобурунан үлэтинэн-хамнаһынан биһиэхэ оттон мин холобура бэйэм киэн туттар киһим диэн ааттыахпын баҕарабын. Күрэхтэһиилэргэ оттон бэйэ-бэйэбитин эмиэ утарыта тустуур эмиэ күрэхтэһиилэрбит эмиэ элбэхтэр. Инньэ гынан оттон биһи көбүөргэ, оттон күрэхтэһиигэ оттон уже соперниктар буола буоллахпыт дии. Биһиэхэ бу эдэр ыччакка билигин мин көрөрбүнэн Модуҥҥа сылдьар, бу хапсаҕайдыыр, туста сылдьар уолтарга инники күөҥҥэ оттон биһи холобур оҥостор киһибит буола буоллаа дии. Эдэр ыччат холобура бу залга кэлиитигэр бу холобура тустан бүппүт уолаттар хапсаайдыыллар, хапсаайга сысталлар. Оннуттан бу Модун киинигэр дьарыктаналлар. Бу Бурса Петр Инкентьевич аатына халалтатынан кини отто биһигини түмэн, биһигини дьарыктаан, бу күрэхтэһиилэргэ кытыннаран, оннуттан бу бэйэбит биир туохтай хаһыы үрдээх маннык хомуллуулаах оттон бу сплоченный бии дьиэ кэргэн курдук оттон сылдьабыт. Оннуттан бу хааска бэйэтэ оттон күн аайы оттон бу дьарыгынан, үлэтинэн-хамнаһынан оттон дьаныардаахтык дьарыктанар ол ис-иһиттэн баҕаран туран. Оннуттан фанат диэн этиэхпин баҕарабын. Республика таһымыгар буоллун, бу былырыын аан дойду призера буолла, оттон бу элбэх үлэ ыра ирдэнэн буолла манна режим. Оннуттан бу кэнэҕэски ыччаттар көрө сылдьаллар кинини, онно тардыһа сатыыллар, онно тиийэ сатыыллар, онно үлэлэһэ сатыыллар, оннуттан элбэх баайы оттон бу дьарыктанаһа дьаруолта ынырык кини стимул онно туох биэрэ буолла дии. Оннуттан үлэлии сылдьар, дьарыктана сылдьар уолтан тиийэ сатыыллар. Спортан хайдах сынньанаҕыный? Ордук ханна сынньанарга сөбүлүүгүнүй? Это мин холобура оннук бырааһынньыктары честно эттэххэ улаханы сөбүлээбэппин хэп. Чэ ыһыахха диэхпин син саҥа дьыл чэ чугас дьоммун ылыахпын син. А так улахан миэхэ оннук суох эбэһээт ханна эрэ баран хайыахха наада диэн. Табаарыстарбын кытта шашлык сиэтэхпинэ эйин хэп буолабын. Киинэ эбэтэр ыһырыттахпына, үчүгэй киинэ көрдөхпүнэ эйин телевизорга да буоллун үчүгэй киинэ көрдөхпүнэ или туура үчүгэй аахтахпына эйин миэхэ ити хэп буолар. Онно спорт этэргэ диэри мин холобура повседневный олохтон спордунан сынньанабын наоборот. Ханна эрэ миэхэ оннук спорттан холобура мин улаханнык сылайбаппын, честно эттэххэ. Итинник наоборот дьарыкка сырыттахпына, тууннахпына, баскетболлаатахпына иһин быдан үчүгэйдик хайыыбын. Оттон дуоһуйан ылабын. Ото киинэ диэбиккэ дылы хайдах киинэлэри сөбүлээн көрөҕүн? Киинэлэрэ диэ. Оттон араас киинэ бу. Советский да киинэ көрүөхпүн син, американский да киинэ көрүөхпүн син. Оттон билбэтим. Спортивнай Спортивнай кинилэртэн атын барыларга сүбэлиэм этэ. Последний танец диэн Майкл Джордан туһунан киинэ. Үчүгэй киинэ. Онтон ордук спортивнай киинэни көрө иликпин. Улахан ааттаах уоллаах спортсменнар хос ааттаах иһин буолбут. Норуот иһин ааттаан кэбиһэрдии буолла. Или ханнык эбит журналистар, комментатордар иһин ааттаан кэбиһээччилэр. Эйигин кимнен ааттыылларый? Атын комментаторбыт биһиэнэ биир ба, көрдүгэн ба. Ол көрдүгэн туохта диэн миин ааттаабат. Атаагыттан туох ба. Бырааттарым араастаан барытынан ааттыыллар бу. Халк да дииллэр, тигр да дииллэр. Ата ол туох ба, көр-нар ба. Бэйэ-бэйэбитин хороҕор эмиэ хаадьылыып ба. Күрэххэ диин да. Күрэхтэһиигэ бараары сылдьан. Бараары сылдьан атын. Бытык хорумаппын, баттах кырыммаппын. Аны туох ба. Күрэх кэмигэр туохпун ыйын тустар таҥаспын ыйын уласааччым хомо. Оннотон түллэрбин ыйын хайыыбын аа. Толкуйдуубун туохха туохтуу түһээбиппин иһин. Оттон күрэх кэмигэр холобура ылабын эрэ диэн сылдьыахтааххын диэн санаалаахпын буолан тугу да биэрбэппин. Олох бырастыгын диэччибин көрдөспүт дьоҥҥо. Онно өйдүүр дьоннор өйдүүллэр ба. Нары күрэххэ бараар бардахпытына эбээни туораатахпытына эбэһээт алаадьынан аһатабыт, хайыыбыт. Мин алаадьы күүһүнэн сылдьар киһибин диибин күлэллэр. Оттон сирбин Намҥа да бардахпына дойдубар иин эбэһээт кэрэххэ хаалларабын. Туох алаадьы суох буоллаҕына бичиэнньэ хаалларабын. Ити итинник. Онно айылҕа төһө элбэхтик сылдьаҕын, төһө бултуун алтыгын? Аан улахан булдуҥ туох этэй? Атын булду, саха эрин булдун атын барытын бултаабытым аа. Тайахтары, эһэлэри, туртастары, куобахтары, кустары улахан булду эмиэ элбэхтэ бултаабытым. Биир кэм онон олох үлүһүйэ дьыбытым аа. Онтон хадда эрэ билигин оттон биирдэ барыахпын син. Онто кэнникинэн наар кустаан эрэ таҕыстым. Куска, балыкка. Так доҕотторбун кытта ыҥырдахтарына тайахтыйын барааччыбын. Билиһиппит это сайын ити тухпут модуммун тохтуур иин кэмигэр онно травмаланнахына айын ылыбырыккайын тустубат кэмҥэ эриин билиһиппит үчүгэй дии саныыбын. Аны тун туохпа аралдьыйыы булла. Гаврил Михайловтыын ити Максимныын ыйын барааччыбыт, ыраах барааччыбыт Бердигистэххэ диэри. Билһэппит үһү, 100 километр күҥҥэ спокойно айаныы, күн аайы да 100 километр барыххан. Атака то 190, конечно, туох бидде эмэ оннук бараан 195 километри. UFC көрөҕө? UFC көрөм ба? Ким киисилэрин көрөҕө? Джон Джонс кисиилэрин көрөөччүбүн. Ити простой бай хорор дөйүппэт хайаабат кынан ба тонкай бай туга тугу опсанан хатыыр киһи. Инник олох таһаамай хөбүлүбүн кини бойдарын. Дьикти киһи эми. Ол тяжтан тяжко көһөн баран кыайар диэн ыарахана. Абытай киһи. ММА боруобаланан көрбөтөөн дии. А, тан урут Панаев Толялын иин дьарытынааччыбыт. Толя нар миигин киристи киристиирэ диэччи. Аны тан туох ба туох диэханныыбын травматичный оҕус диэханныыбын. Анда холобура туох ба ол мин эдэр хааспар холобура туох ба ханда эрэ туох браавалата ин вообще дьиикэй баа этэ. Аны судейство даҕаны мөлтөх этэ. Ону холобур эчэйиин улахана туохтааны страховка да суох этэ. Онно толкуйдуур этим ханда эрэ. А так оттон элбэх предложение баар этэ оннук аха кисерге, хайырга диэн. Блин, кытта тургуннааҕыйын. Оттон кисибэккин да буой оҥоробут иин дииллэр. Хуох диибин. Биһи төрүт туохпут тустуубут көрүҥмүт баар буолла хапсаҕай. Миэхэ хэп хапсаҕай хэп оҥорор. Петр Иннокентьевич Бурцев диэн туох ба күстээх киһи күстээх аналаах киһи. Оннотон бастаан өйдөөбөт этим кини дьарыктарын. Олох эстиэхпэр диэри хотулатар этэ. Ынырык нагрузканы биэрэн аны кэнники өйдөөтөм дии. Бу объемунан тугунан эрэ киристэххинэ тугу эрэ ситиһии кэлиэ диэн. Элбэҕи көмөлөспүт кини миэхэ. Оннотон элбэхтэ санаабын ыйын көтөхпүтэ. Ол иһин мин киниэхэ махталым муҥура улахан. Барыта көлөһүнтэн кэлэр ити. Көлөһүҥҥүн тохпотоххуна, көмүс көлөһүҥҥүн тохпотоххуна туох да результат кэлбэт. Баары итэҕэллээх буолуоххун наада уонна. Хаан баҕарар мин ону диибин. Хаан эрэ Белорусскай Уйбаанныын ону кэпсэппиппит, онно оннук эмиэ оннук кини санаата эмиэ оннук. Киһи бэйэтигэр эрэллээх буолуохтаах. Үчүгэйдик дьарыктанаххына, үчүгэй дьоннору кытта дьарыктанаххына, мин санаабар иһин биир кыра да кэлиэ, улахан да кэлиэ дии саныыбын. Ол иһин уолаттарга оттон туох диэхпиний? Спорт, конечно, билиҥҥи спорт сайдыылаах, ыарахан, ханнык баар көрүҥ ыарахан. Хапсаай да ыарахан, вольный тем более ыарахан. Ол иһин билигин саха тустуута улахан сайда сылдьар дии саныыбын. Хапсаай даҕаны, көҥүл да тустуу результаттар кэлиэхтэрэ дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэр, спортка талаһыҥ, спортунан дьарыктаныҥ уонна спорду өйөөҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.